Friends song, ang nirokno tabuk information rogani phai khe kaitham information ronai. Kaisa video o no kaitham waisa bai roi rwsinai ta, hinkhe nirok aswk wainwi waitham video nai yoknai jat ta, omo kaisa bai no nirok o video kaisa bai no nirok thung buchiwi sinai jat. Hinkhe friends song, ta hinkhe information hinkhe mohai do, tak TPSC ni go nirok swkango apply khaimani 2021 o, hinkhe bono exam rok ha December ni, December 6 tarik, oh, December, sorry, tak November ni 6 tarik o nirok exam o rw, hinkhe boni exam bai paiha, hinkhe boni answer key final bo bo nokhala tini, hinkhe nai neli ni bono ta, hinkhe boni pore tei kaisa tongkho, ICDS supervisor ni tei CDPO ni, hinkhe nirok bono hai hai apply khaipijak tongla ha, hinkhe boni bo exam wngnai ta, hinkhe tei boni pore tei kaisa hinkhe SSC GD ni vacancy bare laha, hinkhe bo bwswk baregwi tong bo haino bo nai nailainai o video kaisa ni bisingtwi. Hinkhe friends song, nirok ani channel o kwtal kho subscribe khaijak kho tongkhe ba subscribe khaigwi tongrodi, haikhe se ani bwkha rok bo srangwi teibo video rok tobwi phainani bagwi bwkha rok bachao. Hinkhe nirok ani channel chajak khe share khaigwi, nini friends songno share khaigwi bo like rogwi haikhe khailaidi friends song. Hinkhe haikhe ani bwkha rok teibo srangwi bachawi phai. Hinkhe nirok ano haikhe chubagwi tonglaidi friends song. Hinkhe phaidi chwng tak swkang puila nai nailainai tak bwskang exam ni bagwi, tak TPSC ni combine exam ni. Friends song, tabuk khe program of the preliminary examination for the recruitment to the post of combined and competitive examination for mixed post 2022 o apply khaimani 2023 o aswkni bisingo. Hinkhe boni date, exam date wngnai, CDPO supervisor, hinkhe panchayat ni CDPO bai boni pore khe supervisor ni tak apply khaijaknai rok tongmani bono exam wngnai ta. Boni swkang prelims exam wngnai 18 December 2022, takni mas ni bwskang mas ni December 28 tarik, 18 tarik o wngnai ta. Hinkhe aphuru prelims o exam wngnai general study tei arithmetic o subject paper wngnai ta. Bo hinkhe time hinkhe 11 ta ni simi 12 ta 30. Hinkhe boro boro center kwlai bo haini bagwi sito friends song, omo hinkhe admit card to nokhaya kho, admit card hinkhe bophuru ronai bono bo o jaga tei srasa ni bisingo no kisa tei bisi din rwya ni bisingo no admit card bo nokhanai. Hinkhe friends song, borok hinkhe nirok apply khaimani boni date hinkhe 10 tarik, 10 tarik 8 mas 2022 ni go nirok apply khaijak. Hinkhe boni last date hinkhe 25 tarik 8 mas o, aphuru ni bisingo nirok khailaimani bono ta boni. Mo wainwi waitham tabuk nirok doubt songwi mao. Chwng to swkango apply khaijak. O apply khaigwi exam bo rwui paiha 6 tarik ni exam o. Omo ya friends song. Tei kaisa tabuk nirok apply khaimani bosi. Hinkhe center hinkhe tabuk Acharya Prafulla go o jaga go wngnai, 10,001 ni simi 10,300. O aswk roll number tong hinkhe o jaga wngnai, eko hai ta. Hinkhe oro jaga kaisa kaisa nirok omono PDF nirok naiwi nailidi. Hinkhe PDF bo nirok ani description ni link oro jaga rojak tongo, oro jaga khe nirok manai. Hinkhe friends song, oro jaga Belonia Agartala ni hinkhe boro boro kwlai naidi nirok bo. Hinkhe Institute of Advanced Studies and Education Kunjaban o jaga, emo hai khe aswk sala ha hinkhe video logwi thangnai haini bagwi aswk kwbang kok saliya. Hinkhe Belonia Center, hinkhe Udaipur, hinkhe Ambassa, hinkhe Dharmanagar, hinkhe Kailasahar, oro center aswk o kwlai ta. Hinkhe o jaga teibo swijak tei hinkhe nai nailaigwrang. There will be four alternative for the answer to every question. For each question for which a wrong answer has been given by the candidate, one fourth of the mark assigned to that question will be deducted as penalty. Hinkhe friends song, tak nirokni kaibrwi chaya wngwi tongkha hinkhe 1 mark cut wngnai bo hai da oro jaga negative mark tongo ta. Omo general study tei arithmetic kak omo prelims exam ni go, hwnkhe main o hwnkhe negative mark kwrwi khanai. Hwnkhe bujikha na friends song, hwnkhe teibo if a candidate gives more than one answer, kaisa wngkha hwnkhe kaisa mark manai bo hai, hwnkhe kaisa chaya hwnkhe omo hai wngnai ta. Hwnkhe friends song aswk jora tei omono to pailakha hwnkhe tei OMR sheet khe exam ma rwnai black ball point. O jaga kolom kosom bai nirok ma rinai bai ta. Hwnkhe friends, omono kaisa pailakha boni part, hwnkhe tabuk tei kaisa part nailai phinai. Swkang 6 tarikh o exam rwmani boni no nainani tabuk khe. Friends, omo hwnkhe nirok 6 tarikh o exam rwmani final answer key nokhalakha ta boni bagwi. Mix combine exam rwmani nirok. Nomoni de nirok apply khaimani advertisement nokhamani rok. Hwnkhe bophuru nokha hwnkhe 2 tarikh, 07/12/2021 ni simi boni hai hai vacancy bari laha 2/6/2022. O aphuru date bo nokha laha, oro jaga vacancy rok bara, oro jaga add khaijakmani rok hwnkhe boni. Hwnkhe prelims exam wnglaha 6 tarikh November o. Boni answer key final nokha laha. Hwnkhe subject hwnkhe General Studies and Arithmetic ni. Hwnkhe tabuk bono kaham khe nai nai thang hwnkhe 1 mark bahai, 2 mark oro jaga nirok answer chathwng chayathwng nirok 2 mark haino manai answer. Omo nirokni mark add wngnai ta, tani hwnkhe borok oro jaga rwnai. Hwnkhe bomai bomono question bomai bomono rwnai hwnkhe ta book series A ni o hwnkhe question number 1 ni no rwnai do friends. Hwnkhe boni pore tei kaisa borok rw phinai hwnkhe 45 ni no kaisa borok rwnai. 45 ni kaisa, 1 ni kaisa, hwnkhe book series hwnkhe A ni no hwnkhe 1 by 45 ni no rwnai do friends. Hwnkhe boni pore B ni no nai wngkha hwnkhe B ni hwnkhe bomo bomo rwnai hwnkhe 1 by hwnkhe 70, 1 by 70 borokni mark, tani rok chathwng chayathwng o jaga mark add khaijaknai. Hwnkhe boni pore tei kaisa tongo C ni go hwnkhe 1 by 1 ni pore khe 1 by 57. Hwnkhe tei kaisa D ni go hwnkhe 1 by 33. Oro aswk ni go naita. O jaga nirok chathwng chayathwng oro borok mark rwnai. Hwnkhe takhe friends omo pailakha boni pore tei kaisa nailai phiyonai. Takhe SSC GD ni boni vacancy barimani no nai nailainai. Hwnkhe friends chwng tabuk hi SSC GD nirok apply khaijak wnglaha hwnkhe apply tabuk date cholai tongkha. Hwnkhe nirok omono apply khaijak BSF ni bwswk vacancy bare. Hwnkhe CISF, CRPF, SSB, ITBP, Assam Rifle, SSF, omo hai ni go tabuk vacancy bare laha total 21,000 hai bare laha vacancy. Hwnkhe BSF ni go hwnkhe chwla ni go 1812, 1812 jona najaknai. Hwnkhe CISF ni go hwnkhe 1200, hwnkhe CRPF o hwnkhe 2472, hwnkhe SSF o, SSB o hwnkhe ST ni bagwi 154, ITBP o hwnkhe 176, hwnkhe Assam Rifle o hwnkhe 581, SSF o hwnkhe 3, hwnkhe omo hai khe najaknai ta friends song vacancy bare laha hwnkhe bwrwi rokni go bo. O jaga nirokno ani description o link rwjak tongo, nirok check khai khe bono nai nailaidi, hai khe nirok bo ang khe sinai. Hwnkhe nirokno ang information rwgani bagwi swpaiwi. Hwnkhe nirok kaham khe nainai hwnkhe PDF no nagani hwnkhe nirok ani omogo description o link rwjak, PDF download khaiwi nalai mao. Hwnkhe friends, nirok ani channel o kwrwngwi tongkhe tongpairani information rwwi tongnai ang. Hwnkhe nirok ano omo hai khe support khaikhe ani bwkha rogo tei bwsarangwi bachawi phaio. Haini bagwi friends, ani video bai ano loge rwi jephru no naigwi tonglaidi. Haikhe ani bwkha rok bwsarang. Hwnkhe friends, oro sokjak boni part wngkha ta total hwnkhe 45284, hwnkhe 45,284 aswk vacancy bari philaha ta. Tung pura total. Hwnkhe friends song aswk jora twi no. Hwnkhe nini friends song no bo share khailai di, borok bo sima sigwi borok bo teibo apply khai tong hwnkhe apply khai mano. Hwnkhe friends song aswk jora twi no notification kwtal sobai phiro khe ang nini bwskango tei